Pini la 25 Nilip keparlo labangso Tarapung pen Dolamara labangso kachelatji pu penang dinglo labangso ahavar along. Ba labangso arlo atum kematha kasiksak nei ke la tovar. Si non kedamtang ningkan tame bike atum pen pu chirung pensi sislam ponlo. Lapen CEM atum kethe keding atum ta nangrapdunlo. Sitame labangso tovar ke non barikha lo apotsi senggiver thokhedet amatsi penang hilik dopiklo. Amatsi gari kedam kevang aphan kasiksak dokoklo lasi. Pini lethot tame alangtum aphan karju ponji do, alangtum konat arong pen tong labangso tovar kachislam aphan kevang lasi neli ahin pen lamthe si karju ponji aphansi arju ponpo. Tangte nangtum pini ke konat arong pensi labangso tovar klem ponlo? Oh. Neliphan karju pon ra kero pilo. Nelitum pini klem pon lake, nelitum Saitaro arong si klem ponlo. Nelitum ke Dolamara pen Tarapung atovar si pini abang ke rong si thurpak pen nelitum la lekluk le boran ta nelitum hi chor ponlo. Ante pini ke nangtum Saitaro arong avet lake di? Pini la avetlo. Tangte kaprek kaprek arong atum ta klemlo ma la? Klemlo, nelitum Tarapung asor ke, mane arnivang ta lapusi, Hombar pen Honibar ke arong tin lapusi klembomlo. Okay. Tangte parnisi 3 tarik arni ta pan pulo ke di, labangso tovar kepan along neli ahin pen ke an chinidunde tame, labangso tovar kepan pon un ahut inut amonit la tovar panbom pen amat methang arong chivoiji pu alam ke ahokpetlo ma la? Ahoklo lake dak. Nelitum Tarapung asor thaklo, Lekthe asor. Parnisi 3 tarik arni kedamtang Budhbar arni tovar panlo. Amatsi tovar abang si thilotlo.